Uba ubuyile ecaweni, le cawa siyenzele wena uba khange uye ecaweni. Ngoyena mntu esiyenzele yena le cawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke namhlanje. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Sithe bathi tuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo bazalwane. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andiyami ndedwa, ndiyami nalo Mkhosi. Bawo masibulise koomama, ootata, oobhuti, nakoosisi, nakontangantini, nakuye wonke umntu osibukeleyo nosimameleyo ngelihle lomvukelo wethu uKristu. Amen. Igama lam ke ndinguAnele Kwamnguni. Sithemba ukuthi sohlala sonke de kube lela xesha lethu lokugoduka. Ewe ke bawo, masele ke sisenza njalo bazalwaneni. Ningalibali ukuchazela abantu ndiba sesiqalile. Masivule ikonzo bawo. Bawo masithandaze. Thixo osezulwini, Thixo olawula ezulwini, Thixo olawula emhlabeni. Zonke Thixo wethu olungileyo, izinto ziphantsi kwesandla sakho, Thixo namandla amakhulu. Nathi abaThixo wethu olungileyo siphantsi kwentendelezo isandla sakho, Thixo wethu namandla amakhulu. Yile nto Thixo wethu olungileyo xa siqala ukuncokola, xa siqala ukuvula umlomo, Thixo wethu olungileyo, sisithi Thixo wethu olungileyo, wena unguAlpha, wena unguOmega, Thixo wethu olungileyo. Wena ungajongwayo ngeliso lenyama, Thixo wethu olungileyo. Sizama Thixo wethu olungileyo ukucengana nawe, Thixo namandla amakhulu. Kwenzele Thixo wethu olungileyo ubazele indlebe umthandazo wethu, Thixo wethu olungileyo. Qala ke Thixo wethu olungileyo ngam, Thixo namandla amakhulu, undihlambe Thixo wethu olungileyo. Thixo ozizinto zonke ngegazi lonyana wakho, Thixo wethu olungileyo. Kwenzela uThixo wethu olungileyo isono sam, Thixo wethu olungileyo sicamakushelwe, Thixo wethu olungileyo. Ngoba Thixo wethu onamandla amakhulu ndiyayazi, Thixo wethu olungileyo, ukuthi ndingumoni, Thixo wethu olungileyo, okhawulelwe esonweni, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Ndikona Thixo wethu olungileyo ngengcinga, ndikona Thixo wethu olungileyo ngokuthetha, Thixo namandla amakhulu, nangehambo, Thixo wethu olungileyo, nangokwenza, Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo, ndingumoni ndinjalo, ndiza phambi kwentlone yakho, ndiza phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungileyo. Kwenzele Thixo wethu olungileyo uhlambe, Thixo wethu olungileyo isono sam, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Kwenzele Thixo wethu olungileyo zonke, Thixo wethu olungileyo, izinto esiza kuzithetha apha, Thixo wethu olungileyo, zibe Thixo wethu olungileyo ziphuma kuwe, Thixo wethu olungileyo. Zibe Thixo wethu namandla amakhulu zithamsanqeliswe nguwe, Thixo wethu olungileyo. Sincede ke Thixo wethu olungileyo, sihambe Thixo wethu olungileyo nale nkonzo, Thixo wethu olungileyo. Sibuve ubukho bakho, Thixo wethu olungileyo. Ungasishiyi nomzuzwana, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Ukubana Thixo wethu olungileyo awuhambi nathi, Thixo wethu olungileyo, sicela Thixo wethu olungileyo ungahambi nathi, Thixo wethu olungileyo. Ngoba Thixo wethu olungileyo thina siyayazi ukuthi Thixo wethu olungileyo asinamandla, Thixo wethu olungileyo. Amandla avela kuwe, Thixo wethu olungileyo. Ubulumko, Thixo wethu olungileyo, ubuciko buvela kuwe, Thixo wethu olungileyo. Ithamsanqelisa, Thixo wethu olungileyo. Wena Thixo wethu olungileyo ungulaa Thixo, Thixo wethu olungileyo, xa sizisa Thixo wethu olungileyo iifishe ezimbini, Thixo wethu olungileyo. Thixo namandla amakhulu uzandise wena, Thixo wethu olungileyo. Wena Thixo wethu olungileyo ngulo, Thixo wethu olungileyo, xa sizisa Thixo wethu olungileyo amanzi wasikelele, Thixo wethu olungileyo, abe yiwayini, Thixo wethu olungileyo. Guqula ke Thixo wethu olungileyo izimo ezingakwazi ukuguquka, Thixo wethu olungileyo. Thixo namandla amakhulu usikelele, Thixo wethu olungileyo, igutyana, Thixo wethu olungileyo, elikhoyo, Thixo wethu olungileyo.
Thixo namandla amakhulu, ubonakale Thixo olungileyo, Thixo namandla wonke, Thixo sizinto zonke kuthi, ubonakale umhlamba apho kungekho themba khona, Thixo olungileyo, ubonakale Thixo olungileyo, uvela njengelifane elincane, Thixo olungileyo, elingangesandla, Thixo olungileyo, Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, bonakala wena Thixo olungileyo njengomnyama, Thixo olungileyo, apho khona kukho nogumbe khona, Thixo olungileyo, kwenzele Thixo olungileyo okuthethileyo kubo, Thixo olungileyo, babe nethemba ukubana kuzokwenzeka, Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, sicela Thixo olungileyo, umhlambi Thixo olungileyo, sifane nala mzalwane Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, uthandazela ukuthi Thixo olungileyo, ukuthi Thixo amakhulu kwintlunga kuzo, Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ukuthi oyame ngawe Thixo olungileyo, sicela Thixo olungileyo nakule ngxokolo, Thixo olungileyo, sayame ngawe Thixo olungileyo, uyazazi ingxokolo zabantu Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, uyazazi imara zabantu Thixo olungileyo, uyazazi iyiphutha zabantu Thixo olungileyo, nangoku mhlambi abanye sowubakhuphile Thixo olungileyo, kodwa ingqondo zabo Thixo olungileyo, umhlambi ngenxa yembandezelo abajongene nayo kumzuzwana bacinge emva Thixo olungileyo, kodwa wena Thixo olungileyo, sicela Thixo olungileyo, ungasusi Thixo olungileyo intshaba, Thixo olungileyo, ungasusi Thixo olungileyo ii-obstacles phambi kwabo Thixo olungileyo, kodwa wena Thixo olungileyo, ubonakala uzithanda kubini Thixo olungileyo, kwenzele bagqithe Thixo olungileyo. Siyakuthandaza ke Thixo olungileyo, siyakuthandaza mthethelelo wethu, uthandazeka Thixo olungileyo, siyakuthandaza Thixo olungileyo, ophendulayo Thixo olungileyo, sicela ke Thixo olungileyo, uphendule kwimithandazo Thixo olungileyo yokhokho bethu Thixo olungileyo, uphendule Thixo olungileyo imithandazo Thixo olungileyo yabazali bethu kuthi Thixo olungileyo, kwenzele Thixo olungileyo mhlawumbi xa bejika Thixo olungileyo bebuyela kuwe Thixo olungileyo, babone kodwa isuntswana ukuthi wena unguThixo othandazekayo Thixo olungileyo, ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mandiphathwe ngomngcwele igama lakho, ubungane bakho mabufike endaweni yakho Jesus.
kuye uyisema kuye uyesu Bawo, Bawo. ndiye ndaqaphela ke kule veki pheleyo. Kule veki pheleyo bawo kangesitsho noba Happy Mother's Day kubantu abangoomama. Masikhawuleze siyixelele uxolo loo ndawo. Happy belated Mother's Day kubazali ke abangoomama. Abangootata ke sizamnilibala nina, nizawunyamezela, sizamnilibala. Bawo. Bawo ikhona i-belated komama. Hayi bawo. Belated Mother's Day. Ihlala iyi-Mother's Day komama. Hayi bawo. Bawo omama bathi banesuku lwabo evekini eli-official ba lelo mama. Oomama bangolwesine. Omama Okay, hayi soselezini ibamba bangolwesine sithi happy suku lomama, bomama. Kodwa ke omama notata, obhuti, osisi, ukuba ke awukacofa usubscribe, siyacela torhwana ungasilibali nawe ungasilibali, ngoba ke nathi noba siyalibala bawo siye sikhumbule into yokuba besiye salibala. Ngoko ke bawo ezinye izinto singazithatha for granted bawo. Bawo engakadli laa mntu omnye uhambileyo ibe ngumntu ongumama bawo. bawo uyayibona kuye kumntu omnye bawo emveni kwayo yonke loo nto kanti ibe ngumntu ongumama. Hayi ke ungasilibali ke nawe uba ukamcofa usubscribe, sicela ke ucofe usubscribe. Sicela ke ucofe ulike, sicela ucofe noshare, siyicela loo nto, umnikelo lowo. Okunye bawo sicela ke nokuba abantu baqhubeke phaa kwi-comments, ngoba ke siyabona siye simane kuthi gqolo, simane kufika phaa. Uba ukiva ke ndiyathemba into yokuba uzawumane eqhuba aphinde achazele nabantu phaa kweza tour guide zakhe, because umane evela into yoba hayi ukhona naye. Ngoku ke sinee-commentators ezethu ezisisigxina, sicela ke zenyuke eza commentators. Bawo yabona ke xa sinothise uba ukhiva ubana ukhona uyangena, xa sinothise nomntu oyi-one ubana ulahlekile, ithi loo nto siba sinijongile. Siyabona. Into ocinga ubana wena uyenzele ekhoneni awubonwa, Hayi siyabona. sikujongile. Hayi ke ngoku sizawuya ke emazweni bazalwane. Ke ngenxa yokuba abantu bayanikela ke kuyabaluleka bawo into yokuba siye emazweni, abantu ze basilinde phi bawo. Bawo sisabetha ngo-2 by 2. 2 by 2 bawo. Sicela abantu ke basilinde okokuqala kule ncwadi yendumiso, isahluko ngo-148. Ewe bawo, aziyibize ngesilungu. Ndiyayibona uba ndizayibhuda. Ivesi yileya ka-11. Indumiso chapter 148 verse 11. Kwizityhilelo, isityhilelo kulaa ncwadi yesityhilelo ku-21 ivesi yesithathu. Sawuphela ke apho uBhayibhile wethu asawuphela khona. Isityhilelo chapter 21 verse 3. Emva kwale ngoma.
Sifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yendumiso ngesahluko sekhulu linama-48. Indumiso 148 ngevesi ye-11 verse 11 phantsi kwesihlokondaba esithi yonke indalo mayidumise uYehova. Ifundeka ke ngolu hlobo. Ookumkani behlabathi nezizwe zonke, abathetheli nabagwebi behlabathi lonke, umlisela kwanomthinjana, amadoda amakhulu kunye nabafana, mabalidumise igama likaYehova, ngokuba liyingqonde igama lakhe yena yedwa. Indili yakhe ingaphezu komhlaba nezulu. Wabaphakamisela abantu bakhe uphondo, lwayindumiso kwabakhe, benceba bonke oonyana bakaSirayeli, abantu abasondeleyo kuye. Haleluya. Haleluya. Ilizwi lethu ke lesibini silifumana kwincwadi yesityhilelo ngesahluko sama-21 kwivesi yesi-3 phantsi kwesihloko esithi izulu elitsha nomhlaba omtsha. Isityhilelo 21 verse 3 sisiya kuvesi 4, izulu elitsha nomhlaba omtsha. Ifundeka ngolu hlobo. Ndeva ilizwi elikhulu liphuma emazulwini lisithi, yabona, umnquba lo kaThixo unabantu, uyakuhlala nabo emnqubeni, bona babe ngabantu bakhe, yena abe nguThixo wabo, abe nabo enguThixo wabo. Azisule uThixo zonke iinyembezi emehlweni abo, kungabi sabakho kufa, kungabi sabakho nasijwili, nakukhala nantlungu, ngokuba izinto zokuqala zigqithile. Lilizwi lenkosi eli eliviwa ubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufundwa kwalo ngoku nangonaphakade. Amen. Asiyindawo uba Hayi sesigoduka. Sesigoduka ngawo. asiyindawo.
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Ku-verse 12 bawo, Awu. umlisela nomthinjana, amadoda amakhulu kunye nabafana mabalidumise igama likaYehova. Bawo, phambi kokuba ke ndibethwe ngabantu abayazi ngcono iBhayibhile kunam, mandithi yimbono yam le ndizawuza nayo okanye yinto endibuyiqaphela ngoku ke bendizama ukufunda ilizwe. Awu Nkosi yami. Njengoba ke kuvuleke le Bhayibhile uverse okanye uchapter 146 yokutsho uchapter 150 bavela kwezi page ezimbini zilapha kule Bhayibhile. Njengomntu ke okhe ayifunde indumiso, ngamanye amathuba phaa ekuqaleni phaa kuye apha ezindumisweni ezi kubekho ixesha apho kubaliswa khona ngoThixo. Ngamanye amaxesha kubekho nemithandazo yokucela ukhutshwa embandezelweni. Kodwa xa ndijonga ezi chapter zokugqibela azingeni kakhulu okanye azingeni konke konke ekuceleni nasekubaliseni into yokuba uYehova ngumalusi wam okanye ndizimela ngawe Yehova mandingaze ndidanyiswe. Nkosi yami. Ingangathi apha ekugqibeleni kulapho kucaca khona ukuba yincwadi yeendumiso le. Kodwa apha ekudumiseni uThixo ingangathi ababhali babhala besithi ingathi aniyiqondi eyona nto ebangela sithi makadunyiswe uThixo. Akaxhunyiswe. Apha kuvela into yokuba yonke into kumele imdumise uThixo. Ingangathi bawo kusemveni kwengqokelela yemithandazo, emveni kwengqokelela yemizamo, emveni kokuba umntu esukile kwiimeko zakhe wajonga into yokuba usuka phi, wabona into yokuba ingathi ebengekho kwa amandla wabantu abandincedileyo nee-surroundings ebendikuzo, ibe nguThixo kuphela okubangele into yokuba ukuba ngamaphupha, amaphupha am afezeke. Awu Nkosi yami. Ngoku uthi yonke into ephezu kwehlabathi okanye nezulu elo kumele lidumise uThixo ngoba izulu alikwazi uba lizulu uThixo engekho. Uthi ujonga into yokuba ndiphila kungenxa yokuba ndikhanyiselwa lilanga, ilanga lihlisa imitha yalo libethe emhlabeni kukhula izityalo, kodwa ilanga elo ukuba uThixo ebengekho belingazukwazi ukukhanya, ngoko nelanga elo limele ukudumisa uThixo. Uthi ujonga into yokuba zonke ezi zinto zimncedayo lo mbhali ingangathi amandla la
bezingenawo kakade ngaphandle kukaThixo, ngoba uThixo ukuba befuna ebenoliqima ilanga. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba wakhe walicima uThixo ilanga, walicima emini. Bantwana bahle bakaThixo, kwabonakala into yokuba kumnyama emini, apho baqala khona abantu babona into yokuba ingangathi ibingunyana womntu lo. Ilanga labuya emveni kokuba unyana womntu ekhwaze uThixo, ngoba zonke izinto ezi sicinga into yokuba zinamandla, amandla ngamandla kaThixo. Ngoku lo mfo ubona into yokuba ingangathi aniqondi into yokuba kumele uThixo adunyiswe, ngoba efuna uThixo le nto ucinga into yokuba yiyo esebenzayo angayibamba uThixo ayibuyise umva. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo ubangela amakroti abethwe ngamabakwana, amakhwenkwe adelekileyo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko izinto ezinamandla azinamandla kuThixo. Yiloo nto esithi yonke into kumele idumise uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba bazalwane kuyenzeka into yokuba izinto amathuba amaninzi zenzeke ngesiquphe. Kungenzeka into umnguni sicinga into yokuba ubulapha, uThixo uphume egeyithini ube sewungekho apha, kodwa isiquphe siyenzeka. uThixo afike, uThixo athi hayi nathi ngeli xesha. Uyibona into yokuba apha nokuba ebengekho uThixo ngendingaphumanga ngapha kwale ngxaki, kodwa uThixo ngenxa yokuba zonke izinto zenzeka ngenxa yakhe, uthi lo mkhonzi mdumiseni uYehova. Ukwazi uthetha ungakwazi, ukwazi uhamba ungakwazi, umkhulu umncinci, kodwa ulapha kule ndawo ukuyo kungenxa kaThixo. Le nto ingangathi aba bantu baphelelwe ngamazwi okuchaza into yokuba kumele kwenziwani, ngoba ngoku kukhala ngokuba umdumiseni uThixo. Ingangathi umntu uchitha ixesha esithi neenkwenkwezi ezo zikhanya zikuloo ndawo zikhanya kuyo mazimdumise uThixo, ngoba bazalwane iinkwenkwezi aziyeki ukuba sesibhakabhakeni, kodwa kubakho ithuba apho thina singaziboniyo, ibe ngangathi azikhanya, kodwa uThixo azenzela ixesha lazo into yoba mazikhanye iinkwenkwezi. Ukuba uThixo uyafuna uzawufaka amafu zicinga into yokuba zizawukhanya edimbaza, abuthi uThixo ayizukwenzeka loo nto ndingekavumi. Sicinge thina namhlanje azizukhanya iinkwenkwezi, athi uThixo ndizayisusa yonke le nto nizibone iinkwenkwezi, ngoba nguye uThixo oyifuna. uThixo iinkwenkwezi zingangakhanyi, ngoko nazo zimele zimdumise uThixo. Yonke into bamnguni, yonke into ephantsi kwelanga kumele idumise uThixo. Utsho lo mfo mhlawumbi thina siyiqondi, kodwa kuzawubakho ithuba apho uzawuhlala khona ubhekabheke ubone into yokuba kakade bendicinga ndinawo amandla, kodwa amandla wona bendingenawo. Ngoko kuthi nomthandazo omncinci ophendulekayo masimdumise uThixo. Mhlawumbi bamnguni sizozama ukwenza loo nto namhlanje. Mhlawumbi bamnguni sizozama nje ukwenza loo nto. Mhlawumbi asingawo namaciko aza kuyibeka kakuhle le nto, kodwa sizozama ukuthi noba sikweyiphi kona, noba kubuhlungu bazalwane, noba kukho buhlungu, kodwa masimdumise uThixo, ngoba le ndawo esikuyo kusavume uThixo. Kuthiwa umlisela nomthinjana. Umlisela nomthinjana sidla ngokuchazelwa kuthiwa ngabantwana abangakwazi ukuzenzela nto. Kunjalo nje abayiqondi nokuba imeko ithini apha ecaleni kwabo, kodwa kuthi ningazi into ninjalo kumele nidumise uThixo nina. Bona abantwana bezidlalela phaa, lo mfo akanaxesha laloo nto. Ubone mhlawumbi noba ibizizinja zisilwa phaa, akanaxesha laloo nto lo mfo, ngoba nibangelwa kule ndawo nikuyo, nibangelwa nguThixo, nguThixo ovumileyo. Ngoko masidumise uThixo kuphela. Sidumise uThixo. Bazalwane, nokuba mhlawumbi ngoku ukule nto kuyo ubangela into okanye ucinga into yokuba uThixo akafanelwanga kudunyiswa, kodwa namhlanje sizokuthi mdumiseni uYehova.
amadoda amakhulu kwakunye nabafana, amadoda amakhulu kwakunye nabafana. Abantu ke belali bayayazi into yokuba amathuba amaninzi amadoda amakhulu nabafana bayathanda ukungquzulana, kunjalo nje bangavumelani. Aba bathi hayi amaxhego elali ayathanda into yokuba angasicingeli, amaxhego athi hayi abafana bayathanda ukucinga into yokuba sizawuphathwa ngabo. Kodwa ekungquzulaneni kwenu madoda kuthiwa namhlanje susane ezonto, ngoba ningamadoda amakhulu okanye ningabafana kungenxa yokuba nguThixo onivumeleyo nibe kwezo ndawo nikuzo. La mandla ninawo kungenxa yokuba uThixo unibeke kuloo ndawo. Ngoko bazalwane, kubalulekile into yokuba uyindoda enkulu, ungumfana, ungumntu omdala, ungumntu omncinci, umdumiseni uThixo. Dumiseni uThixo. Sithi isihloko bawo yonke indalo, Yonke indalo. yonke indalo bawo. Nkosi yami. Kudla ngothiwa lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko uthi uThixo bazalwane, okanye ithi le vesi yonke into edalwe nguThixo mayimdumise uThixo, ngoba into okanye bazalwane yonke into iyahluma, kodwa emveni kwexesha iyafika ithuba lokuba ibe yimvuthuluka. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa kuyo yonke loo nto asazi into yokuba uzaba yimvuthuluka nini. Abantu bayakwazi ukubekela ixesha bawumnguni, bathi hayi ngoku bekumele uphelelwe ubani. Bantwana abahle bakaThixo, bekumela azikho ezakhe, kodwa ube umile kule ndawo ukuyo. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba uThixo nguye osetha ixesha, hayi abantu. Ngenxa yaloo nto mdumiseni uThixo. Ewe Nkosi yami. Sizocela loo nto bazalwane, sizocela loo nto. Mhlawumbi kwamnguni asizukwazi nokuyibeka kakuhle, mhlawumbi asizukwazi nokucacisela, mhlawumbi asizukwazi nokuchaza ubukhulu bukaThixo, ngoba asibazi ubomi bakho. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi nathi asikaziqondi into yokuba uThixo ube mkhulu kangakanani ebomini bethu, kodwa singamayilo sinjalo, sigqwidisa sinjalo. Bantwana abahle bakaThixo, singazi into sinjalo bamnguni, kodwa sizocela namhlanje into yokuba kuyo yonke imeko esikuyo bazalwane simdumise uThixo. Ngoba batsho ke abayaziyo into yokuba akekho ofana noThixo. Abantu abakwazi ukuthetha bathi inceba kaThixo ingonaphakade. Mhlawumbi abazalwane baqukumbela ezindumiso, bazalwane kuxa beyiqaphela ncakasana into yokuba inceba kaThixo ingunaphakade. Ngoku uthi wakubona into yokuba izinto ezininzi endinazo bezingandifanelanga okanye bekumela andizifumenanga, ngoba ngamanye amathuba bendingenayo ne-qualification okanye amayelenqa ebemakhulu kakhulu bendingenawukwazi ukuyifumana, kodwa inceba kaThixo ngenxa yokuba ingonaphakade. Abazalwane babona loo nto, ngoku bathi noba kubethwe uhadi, noba kwenziwe ntoni, kodwa makwenziwe amatiletile into yokuba simdumise uThixo, ngoba ayikho indlela esinokwenza ngayo apho uThixo esinokwazi ukumbulela ngokwaneleyo. Bazalwane bam abathandwa inkosi, masithi kwiikona esikuzo simdumise uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Siza kuwe ke ngokubawo. Bawo, siphinde sibulise man kuye wonke umuntu osibukeleyo nosimameleyo ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Amen. Amen. Kule vesi ingathi yesine kule ncwadi yezityhilelo sikizi, kule ncwadi yesityhilelo kwesahluko besifunde kuso. Azosule uThixo zonke inyembezi emehlweni abo. Kungabi sabakho kufa, kungabi sabakho nasijwili, nakukhala nantlungu, ngokuba izinto zokuqala zigqithile. Bawo, incwadi lena ezama ukuqinisekisa apha kum into ethi incwadi lena yeBhayibhile Ewe bawo. ibhalwe nguThixo sebenzisa abantu bakhe. Nkosi yami. Akekho ke umuntu ke obhale iBhayibhile engekho kuThixo. Nkosi yami. Mhlambi uya kuyifumana ke lento apha into ethi uYohane lo ingangathi kuthiwa ubhale le ncwadi. Uyibhala emane kusithiwa bhala Yohane. Mane eboniswa izinto Thixo afuna azibone. Nkosi yami. Incwadi ke yesityhilelo lena mhlambi kuba ke isisiXhosa nje esicacileyo. Nkosi yami. Kutyhilwa okanye sirhotyiswa nje Ewe bawo. kancinci kwizinto zelizwe elizayo. Ewe Nkosi yami. Sirhotyiswa kancinci ezulwini. Njengokuba kwincwadi yeGenesis okanye kwincwadi eziya ze-Old Testament zisibalisela ngokuza kukaKristu. Nkosi yami. Ade uKristu afike. Athi emveni koko uYesu asixelele yena ngokuza kukaMoya Oyingcwele. Ewe Nkosi yami. Afike uMoya Oyingcwele. Ithi ngoku uMoya Oyingcwele esebenza kwabo bazalwane, amkrobise ke uYohane nakwilizwe elizayo. Ewe Nkosi yami. Ngoba into eyayinceda amadoda akudala athi nangoku sefuna ukuwa endleleni, athi asikwazi ukuwa. Asikwazi. Ngoba akakafiki lo Mesiya uxelwa ngabaprofeti. Ewe Nkosi yami. Le nto athi ingwevu yakudala xa ithetha kuba ilibonile usindiso, athi uya kumndulula enoxolo. Ewe bawo. Wakho ngoba uyayazi ngoku le nto ibilindiwe. Ewe bawo. Fikile. noYohane noYohane athi xa esiza athi nantsiya imvana kaThixo. exhwala
isuse sonke isono sehlabathi. ihlabathi ngoba bekukho into Ewe bawo. ibilindiwe. Yile nto xa emnku Yesu baqwalasela phezulu aba bantu Ewe Nkosi yam. ngoba ikhona into abayilindileyo Ewe Nkosi yam. aba bantu. NoYohane ke ngoku ingangathi uthi kuthi sihleliyo ezantsi emhlabeni zingenzeka zonke izinto emzimbeni, zingenzeka zonke izinto kuwe, zingenzeka zonke izinto emhlabeni. Sithi xa sasibona lena into sithi ilizwe eli liyaphenduka. Bantwana bahle bedinga sithi xa kubona lena into ingaqhelekanga sithi hayi usondele umgwebo, kodwa lingekakhali xilongwe siyayazi ukuthi sisenalo elinye ithuba lokuphinda senze ngcono ngoba umhlaba lona awukaphenduki. Ewe bawo. Ngoba ikhona into okanye ikhona iankile esibambelele kuyo elithemba echazwayo apha kwencwadi yezityhilelo ukuthi uza kuthi xa esiza okanye xa lisiza izulu elitsha, xa esiza umhlaba omtsha uzaba ngathi ngumtshakazi olungiselelwe indoda yakhe. Bantwana bahle bedinga noba umhlawumbi bana bahle bedinga imeko ozibona kuyo, imeko nam endizibona kuyo. Bana bahle bedinga iyakudlikidla umhlaba, iviko elu uyaliva enyameni. Bana bahle bedinga kodwa umhlawumbi izulu elitsha bana bahle elilungisiweyo lanjengomtshakazi lingekabonakali emehlweni akho, likhona ithemba lokubana umhlaba omtsha lona uza kufika ebomini bakho nawe. Babahlodinga uvume okanye uthethe la mazwi athethwayo apha nawe uthi bana izinto ezindala zigqithile ngoba bana bedinga likhona ithemba esibambelele kulo. Nkosi yam. Sinikwa la mazwi bawubonani ukuthi ezintweni zonke babahle bedinga esihlangana nazo sazi ukuthi babahle bedinga likhona ixesha apho babahle bedinga iza kuthi babahle bedinga umhlawumbi babahle bedinga ngoba siyayazi mosi ukuthi iYerusalema lena babahle bedinga yayinenjongo yayo eyenzelwe yona, kodwa ekuhambeni kwexesha ngoba abantu bayinikwa into enhle, babahle bedinga bayinikwa into ngenjongo, bona basuke bangayiphathi kakuhle. Babahle iYerusalema lena yayiyindawo yokuthi xa sibethwa okanye xa sihleli khona sihlale ngoxolo, sihlale sidumisa uThixo. It was a place yokuthi siworship uThixo. It was a place yokuthi sihlale kakuhle. Babahle bedinga sifumane izinto zikaThixo sambathisiwe eYerusalema, kodwa abantu bakaThixo babenexesha ukuthi bazidlakaze izinto zikaThixo. Yafika ke iYerusalema, wafika uYesu. Babahle bedinga iYerusalema seyonakele, even though uYesu babahle bedinga ebethelelwe emnqamlezweni. Babahle bedinga ngenxa yokuthi iYerusalema sonakele ngakumbi okanye yayesonakele ngaphezulu. Babahle bedinga ayabuyela kwi-original state yayo. Babahle ayabuyela kwimeko eyayibangela ukuthi mayidalelwe yona okanye ayabuyelwa enjongweni yayo. Babahle bedinga umhlawumbi nawe zikhona imeko ezikubethayo, uthi ubuwazi amandla akho, uthi ubuyazi injongo ubekelwe yona nguThixo, kodwa nangoku sowusithi wamkela uYesu, uthindisiwe kwaye uyamazi uYesu, uphilela uYesu, kodwa ungabuyeli kwimeko bekufanele ukuthi ubuyela kuyo. Uthi sowafuna amandla akho bantwana bakhe bedinga ungakwazi ukuwafumana ngoba umhlawumbi xana uzimoshakele izinto
ngamanye amathuba azide zibuyele babashibedinga yile nto atsho omnye umntu xa yecela babashibedinga azihluma iinwele zakhe babashibedinga afike afe ngoba iyacaca ukuthi xana zimkile izinto zikaThixo ngamanye amathuba azibuyeli kwimeko beziziyo ngezolo. Nkosi yam. Uthi lo mbhali apha xa icacisa le nto, uthi lo mbhali uthi ubona izulu okanye ubona babashibedinga lo mfanekiso weYerusalema uphuma emazulwini babashibedinga. Ithi loo nto babashibedinga umhlawumbi babashibedinga ephuma emazulwini iYerusalema babashibedinga umhlawumbi zonke izinto umhlawumbi iYerusalema lena yona nje babashibedinga eza kukwazi ukulungiswa ilungiswe lizulu. Ewe Nkosi yam. Wabona umhlaba omtsha. Nkosi yam. Wabona nezulu elitsha. Akathi lo mntu kudalwe izulu elitsha. Akathi lo mntu bobonani sithathiwe thina sasiwa emazulwini. Nkosi yam. Kodwa babashibedinga kodwa uthi esajongile wabona izulu elitsha. Umhlambi izulu elitsha eli bawubonani usuke kwarenovethwa lo mhlaba umtsha. Babashibedinga umhlambi ufika kwathiwa recreate lo mhlaba umtsha. Babashibedinga umhlambi kulungiswe lo mhlaba besihlala kuwo. Babashibedinga ayithi loo nto umhlambi siza kunyuka ke bezulu sibheke apha kodwa babashibedinga emveni bana kwenzeke loo nto emveni bana kucreatwe babashibedinga izulu elitsha okanye emveni bana kulungiswe le nto siyimoshileyo thina ezantsi emhlabeni bamoshi bezinto ezintle. Mhlawumbi emveni bana kumowuthwe babashibedinga lo mhlaba siwenze wanje. Mhlawumbi emveni bana babashibedinga kuhlanjwe igazi ebelichitheka apha ezantsi emhlabeni. Mhlawumbi emveni bana babashibedinga kosulwe inyembezi. Mhlawumbi emveni bana uthe uye umanxebanxeba awosulu Yesu akubangule babashibedinga athi bana babashibedinga kwangasibakho kufa babashibedinga kwangabekho sijwili kwangabi sakho ntlungu ngoba zonke izinto babashibedinga ezokuqala zigqithile zigqitha apha kulo mhlaba. Babashibedinga azigqithi komnye umhlaba ngoba izinto zilungiswa okanye zoniwa kulo mhlaba silila kulo mhlaba. Babashibedinga sigqize kulo mhlaba zenzeke zonke izinto ezimbi kulo mhlaba emveni koko zigqithiswe nguThixo. Akekho omnye umntu akwaziyo ukuzigqithisa ingenguye uThixo. Akekho omnye umntu akwazi ukosula inyembezi zomntu emhlabeni ingenguye uThixo. Akekho omnye umntu babashibedinga akwaziyo ukugqithisa ukufa ingenguye uThixo. Babashibedinga uThixo akasidalelanga ukuthi masihlale eYerusalema. Babashibedinga sithandaza uThixo ongathandazekiyo. Sithengiselwa amavukuthu sithengiselwa amahobe. Babashibedinga usishinga ngathi babashibedinga liyazi ixesha ayikhine ngokwakhe iYerusalema ayikhuphe emazulwini uThixo. iYerusalema uyayikhupha uThixo into yakhe afuna ukuyilungisa ayikhuphe emazulwini. Babashibedinga zigqithe zonke izinto emveni bana ezise kakuhle eyizise ngesisa kuthi yonke into yakhe athi umbhali uze babashibedinga azosule zonke inyembezi. Babashibedinga umhlambi kudala unina iminyaka ngeminyaka. Umhlambi kudala ugqiza. Babashibedinga umhlambi ngoku uzibona ngathi usisidumbu esihambayo kodwa likhona ixesha apho azigqithisa zonke izinto. Babashibedinga usuke
kube sisidalwa esitsha ngoba zonke izinto zigqithile. UnguThixo ogqithisayo. Umhlambi nawe imeko lena uzibona ingathi ayithetheleleki. Uyibona imeko umhlambi ngathi ayoyikaThixo le meko. Kodwa namhlanje sizokuxelela ukhona uThixo okwazi ukosula inyembezi emehlweni womntu. Kungabikho sijwile emveni kwakho, kungabikho nasingqale emveni kwakho, ngoba uThixo ukhupha ijafu yakhe yamazulu. Bangakubetinga ukhupha ipayindeshi lakhe lamazulu, ukhuphe zonke izikrweqe zakhe zezulu, kwenzela ukuthi zonke izinto ebezokukhathaza, zonke izinto ebezokulilisa azigqithise uThixo, ngoba unguThixo ogqithisayo. uKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Azosule zonke uThixo inyembezi emehlweni abo. Ungabi sabakho kufa, ungabi sabakho nasijwili, nakukhala nanhlungu, ngokuba izinto zokuqala zigqithile. Bawo apha bendikhe ndathi sizozama ukudumisa uThixo. Sidumisa uThixo phakathi kwezi meko esikuzo. Ngoba ekudumiseni kwethu uThixo phakathi kwenyembezi, ngoba into esingasoze siyibalekele ba umnguni kukuba siphile emhlabeni, siphila phakathi kwenyembezi, siphila phakathi kwesijwili, siphila phakathi kokufa. Siphila bawo phakathi kokukhala, siphila phakathi kwenhlungu, kodwa
kuyo yonke loo nto kumele sidumise uThixo ngoba ezi zinto bawo zizinto zokuqala ezi. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi umzali osibukeleyo unesingqala kunjalo nje umane esenza isibhongobhiyane sokuba umoshwa ngabantwana bawumnguni okanye ababuyi nasebusuku. Abanye mhlawumbi bagila imikhuba apha phandle, loo nto imbangela abe nesingqala ebusuku angakwazi nokulala, emane ecela uThixo into yokuba Thixo kutheni nje ungathi undive. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa sithi namhlanje ezo zizinto zokuqala kuzo umhla bawumnguni apho uThixo ezo nyembezi aza kuzosula zonke. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ithi loo nto yonke into ikhalelayo. Bantwana bahle bakaThixo, nokuba mhlawumbi abanye abantu bayayihleka le nto ikhalelayo, kodwa yonke into ebangela igqume intliziyo kuzithuba lokuba loo nyembezi, ezo nyembezi ezo azesule zonke uThixo. uThixo akazofika athi lena ayinamsebenzi bawumnguni, akazofika athi lena yindlalo, okanye akazofika uThixo athi lena yinkcitha xesha wena ukhalela noba yonke into le, kodwa uThixo azosule zonke inyembezi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko bazalwane le into kuyo zisazi into yokuba zinto zokuqala ezo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo uyafika azigqithise izinto zokuqala. Bantwana bahle bakaThixo, bathi abantu abakwazi noyicacisa into yokuba le Jerusalem ekuthethwa ngayo kuzabakho nezithetho zegolide. Bantwana bahle bakaThixo, umzi ongcwele wosindiso. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ithi loo nto eziza ngoku intlungu bazalwane zesimane sicela uThixo okanye zesimane sidumisa uThixo sigcuma sinjalo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba zonke inyembezi uThixo uza kuzisula. Bawo, ndinomtshana phaa ekhaya kanye ndinabatshana phaa ekhaya. Umakhulu wabo ubanika ishumi bamabambe bothenga ilekese. Ewe Nkosi yam. Kuba efuna ukubaleka abheke edolophini. Omnye wabo ke lahla ishumi lakhe apha endleleni, babuye bephethe ilekese zabo. Umakhulu semkile, fike lona uyalila, phofu ke umlilo wakhe ulo wehla inyembezi ungaphumi into emlonyeni. Ewe Nkosi yam. Wehla nje inyembezi. Ndiyiqaphele ke le nto, ndibuza ubana yintoni. Nesingqala akakwazi nokuthetha, Awu Nkosi yam. thethelwe ngabanye, ulahle Ishumi irandi lakhe. yakhe. Mnike ke irandi ithi ambothenga ilekese, akayeki ukulila lo mntana. Ewe Nkosi yam. Xa ndimbuza ukubana yintoni ingxaki, athi yazi malume, ukuba bende laa randi ibingalahlekanga ngendine-2 rand, Ngendine-2 rand. lilela le mali angayifumenanga, ngoba ukuba ibikhona ngene-2 rand ngoku. Mhlawumbi nathi sililela isihlangu sesibini, Awu Nkosi yam. kube kungekho ongenahlangu. Awu Nkosi yam. Bantwana bahle, athi lona bantwana bahle bedinga elilela isihlangu. Bantwana bahle bedinga kukho umhlambi ongenaso nokuba naso isihlangu. Athi lona bantwana bahle bedinga ungenahlangu alilela isihlangu. Kukho lona ungenazo neenyawo. Bantwana bahle bedinga kukho abazali. Bantwana bahle bedinga abathi xa uthuka umntanakho. Bantwana bahle bedinga umnukuneza mhlambi ngobuphara okanye umnukuneza ngobunjubaqa. Bantwana bahle bedinga
ode umqalekise noThixo balahle bedinga kubekho umzali othi ndinqwenela nokuthuka nje umntana lona ngoba ubawela ukuba nomntana kukho umhlambi balahle bedinga ngoku wena ulilela balahle bedinga umhlambi umsebenzi ongabhataliyo kukho othi bana ndinqwenela nje ukuvuka balahle bedinga uthi wena umhlambi ujikeleza indlu ungafumani umsebenzi kubekho othi bana lele ngandletyananya esibhedlele athi bana ndinqwenela nje balahle bedinga ukuzihambela ndiphume phandle ndibethwe lilanga balahle bedinga umhlambi singakwazi ukuthi balahle bedinga malibongwe igama lakhe balahle bedinga sizixakekisa balahle bedinga siziqine ngezinto ezingenamsebenzi side singawaboni amandla kaThixo esebenza phambi kwethu singakwazi ukuthi malibongwe igama lakhe ngoba sizixakekisa ngezinto ezingenamsebenzi balahle bedinga singakwazi umhlambi balahle bedinga uku-appreciate izinto esinazo ebomini bethu balahle bedinga asikwazi ukubulela ezi zinto uThixo asinike zona asikwazi umhlambi nabo bomi sibufumanayo sibuthathe ngathi unyanzelekile uThixo balahle bedinga uThixo balahle bedinga usindise wena wabulala umfundisi uThixo umhlambi uThixo balahle bedinga usindise wena ungeyonto yanto balahle bedinga wasindise iphara uThixo libethiwe iphara wabulala umfundisi balahle bedinga esiya eyongcwaba eyothuthuzela balahle bedinga abantu bakhe balahle bedinga kodwa kunzima ukuthi malibongwe igama lakhe. Nkosi yami yagoduka bazalwane kodwa ke kubalulekile apha xa sigoduka bazalwane siguquke umnguni sijonge apho sisuka khona kwakunye noThixo mhlawumbi kulapho sizawubona khona into yokuba uThixo yazigqithisa mhlawumbi kulapho sizawubona khona into yokuba uThixo kufanele adunyiswe. Bazalwane bam abathandwa inkosi, mhlawumbi namhlanje bawumnguni basingaceli into kuThixo, mhlawumbi namhlanje nokuba singcungcutheka kanjani, mhlawumbi namhlanje basingaceli into kuThixo, masime sijonge ngemva bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi into yethu yokujonga le meko esikuyo ibangela singabuqondi ubukhulu bukaThixo bantwana bahle bakaThixo, ngoba namhlanje uyathukwa ngongabi nanto bantwana bahle bakaThixo. Kodwa uba mhlawumbi unokuthi cwaka ujonge into yokuba obukhe awabi nanto, kulapho uzawubona khona into yokuba kungathiwa namhlanje andinanto kodwa mna ndinento engaphaya, ngoba bendingacingi kwasekuqaleni into yokuba ndingaba lapha. Ube lapho uzawubona khona into yokuba izinto uThixo uyazigqithisa bantwana bahle bakaThixo, nale okuyo ukuba unocinga into yokuba usuka phi noThixo, le okuyo namhlanje noba mhlawumbi ucinga into yokuba ilishwa lam, kutheni mna ndilandelwa ngamabhadi kangakanje bantwana bahle bakaThixo, kutheni mna ingangathi ndinesimnyama nje bantwana bahle bakaThixo. Khawume kancikane ujonge emva, kulapho uzawubona khona into yokuba sasikhe sakhona ngaphambili, kodwa uThixo uyazigqithisa izinto bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi uzawuthi bazosithokotoko sesimnyama, mhlawumbi ulapho kula mabhadi namashwa akho ume uthi uThixo umele ukudunyiswa bantwana bahle bakaThixo, ngoba uyayiqonda into yokuba ngoku ndingathi ndibheka ndingaboni indlela yokuphuma, kodwa uThixo uyazigqithisa izinto. Bawa mhlawumbi la madoda amathathu athi kumkani noba ungasifaki emlilweni, Ewe bawo, kodwa asayi kukubusa. Mhlawumbi nalaa ngoma ithi yondlala indumiso phezu kwala meva ibiza kuncokola bhetere
kunababa kwababantu bantwana bahle bedinga, ngoba bantwana bahle into endiyiqaphelayo bantwana bahle bedinga nokubana zikhona iingxaki ezi, ukubana awujonganga engxakini yakhe uyazigqithisa uThixo engxakini. Bantwana bahle bedinga uthi ngamanye amathuba bantwana bahle bedinga ude ubona abantu abasecaleni kwakho bathi bana tshini uqhawukile umgiba usinda ubani wena ungawubonanga, ngoba bantwana bahle bedinga amehlo wakho ajonge kumbangi nomgqibelelisi wokholo lakho. Bantwana bahle bedinga ngoba xa ujonge kuyo bantwana bahle bedinga uziyeka izinto zikwehlele, kodwa wena usuke wendlale indumiso phezu kwameva. Bantwana bahle bedinga zithi zithethwe izinto zakho okanye izinto ngawe bantwana bahle bedinga usuke wena uvala amehlo, bathi bezenza izinto bantwana bahle bedinga usuke wena uvala amehlo, bathi bekufake emahadini bantwana bahle bedinga usuke wena ubhekise ophezulu. Bantwana bahle bedinga bathi bekhuphe emahadini bekufake entolongweni bantwana bahle bedinga usuke wena bantwana bahle bedinga okanye bakuthengise bantwana bahle bedinga usuke wena uvala amehlo uvala umlomo ungaphenduli. Bantwana bahle bedinga bathi bekujobha ngezinto zonke bantwana bahle bedinga bekuvalela nasezintolongweni bantwana bahle bedinga usuke uvala umlomo ungaphenduli, ngoba ukuthetha ku ayikho kwakho, ukuphendula ayikho kwakho. Bantwana bahle bedinga xa ezigqithisa izinto bantwana bahle bedinga xa ezigqithisa uThixo izinto bantwana bahle bedinga indlala igqithile mhlawumbi lena ukhala ngayo bantwana bahle bedinga intswela ngqesho igqithile le ukhala ngayo ungabi namntana ukhala ngakho ukunqinelwa ngumntana bantwana bahle bedinga ungaboni imali ubheya bantwana bahle bedinga kugqithile usuke umhlawumbi bantwana bahle bedinga uthi bana bantwana bahle bedinga xa ubona abantu akwethu abantwana kwethu uthi bana ubuze ukuthi utata usahleli kahle ekhaya umhlawumbi bantwana bahle bedinga uyazi ukuthi ebendenze kabuhlungu izolo ungabanqaleli ngoba uThixo uzigqithisile zonke izinto umntu xa egqithiselwe izinto akabilanqala mani. Bantwana bahle bedinga uthi nangoku abantu ebebona bebeyazi ukuthi mhlawumbi bekufanele ukuthi uyaziphindezela kuba uhleli ehlelweni sokuphindezela asuke abathi jise ngothando mani. Bantwana bahle bedinga ngoba izinto zigqithisiwe, ezokuqala izinto zigqithisiwe, inhlungu zigqithisiwe, nale nhlungu ujongene nawe isezogqithiswa, nale nto ujongene nayo usezogqithiswa. Funeka ke simbonge, funeka indalo imbonge uThixo, funeka intaka zimbonge, inkomo zimbonge uThixo, ngoba unguThixo wokubongwa, ngoba unguThixo wokudunyiswa. Bantwana bahle bedinga akadingi enye into uThixo kuwe, udinga nje udunyiswa uThixo. Uyakwazi ukuzenza zonke izinto uThixo, uyakwazi ukudala uThixo, uyakwazi uThixo ukuphilisa. Bantwana bahle bedinga uyakwazi ukuthetha uThixo wenzeke, kodwa yenye into ayidimandayo phakuthi bantwana bahle bedinga ukuthi simdumise. Yile nto ingelosi bawubonani zihlala zimdumisa, uThixo akakwazi uzidumisa yena, angazenza zonke izinto kodwa uThixo akakwazi udumisa. Yile nto sakumdumisa uThixo asuke ehlisa iintsikelelo zakhe bantwana bahle bedinga ngoba akakwazi uzidumisa uThixo. Umdumise uThixo nangoku inhliziyo seyiqaqekile, umdumise nangoku uThixo inhliziyo seyiqaqamba, ngoba uThixo ebuthixoni bakhe bantwana bahle bedinga akakwazi uzidumisa uThixo. Asisikelele uThixo, asithamsanqalise ngoku kude kwesephakadeni. Amen. Amen.
Bawo, Bawo. masinikele ke bawo sizogoduka. Bawo siyacela ke umuntu ongeka subscribe asubscribe sithemba ukuthi narowa uyi-1 Ubuyile bawo. sicelela uxolo. Sicelela uxolo. Uba uyayithanda inkqubo le yethu sicela ulike uyisherele kuwo wonke umuntu okwi-platform zakho zaku-social media. Nikhona la uqhosha le notification bell mos kwenzela ukuthi ikukhumbuze ubana icawe yabantu abangacawiyo ebhexeshwa ngulobawo ke wakabonani ngamanye amathuba emane umbhaqa ehamba nawe ikukhumbuze ukuthi iyaqala ngentsimbi yesihlanu rhoqo ngecawe. Kwindawo ke ohamba kuzo mhlawumbi ezirenkini, ezikolweni, erez nakubus stop nasezitreyinini uchaza ubana icawe. Ndandivile ke bawo, zange ndayikhwela ke itreyini, ndandivile ke bawo kuthiwa etreyinini ikhona laa cala labantu becawe. So nasetreyinini ke bawukhiva iitreyini ziyasetyenziswa ke kakhulu eKapa. So siyacela xa uyothetha abantu phaa etreyinini chaza ubana icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka apha ku-YouTube, wenze laa nkonzo Yomlomo. Bawo, masibulele kakhulu kumntu wonke oye wasibukela namhlanje. Masivale bawo, masivale. Bawo man, masibulele phana nakumakhosi bawo after i-10 years bawo. After iminyaka elishumi masibulele. Yabona bawo bekubonakala la into la theme yenu ikhosi alipheli moya bawo. 10 years yonke bawo. Iminyaka elishumi bawo. Awukho ningapheli moya. Ifanele uba ikhosi lize nala cup yayo sibeke ke ngoku naleya yedawana. Asithethi ngezinye iiklabhu ke ezivine ngexesha esingalazi. Sithetha ngoku. Sithetha ngoku ngento ezifresh. Idawana ibe icup le yeligi sibeke le. Safa ngamanye bamakhosi. Madoda. Alipheli moya. Ufefele nkosi yethu uthando kaThixo ubudlelwane bomoya ingcwele bungahlala kuthi sonke ithi buye inkosi ngoku nangaphakade. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba buyile ecaweni le cawa besiyenzele wena ukuba ke khange uye ecaweni ngoyena mntu ebesiyenzele yena le cawa. Ukuba ke ubuhamba noba ukhiva ungena choice umamele thina sodwa. Nawe ke besiyenzele wena le cawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyabulela iyonke ke into yokuba usibukele namhlanje. Masiphinde sidibane ke bazalwane kwicawa ezayo ngentsimbi yesihlanu. Igama lami Bimsihle Bonani, kuhambe ndedwa ndihamba noba umnguni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthanda uThixo, thandazeke Papa yini. Baba yini. Khosi alipheli moya. Papa yini, Papa yini, Papa yini.